Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka čih. Ơ Khua Adai. Črăn 12, mơ̆ng glông 13 truh pơ 21. Mơ̆ng khul ană plơi pla, hmâo sa čô laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Nai, laĭ bĕ kơ ayŏng kâo pơpha kông ngăn kơ kâo đa. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Ơ mơnuih, hlơi pơdŏ laih kâo jing pô phat kơđi, ƀôdah pô pơpha kông ngăn kơ gih? Laih anŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Kơđiăng bĕ, răng mă bĕ gih pô mơ̆ng djŏp tơlơi hưp ham. Kơyuadah tơlơi hơdip mơnuih ƀu gơnang mơ̆ng tơlơi jơnap kơ djŏp gơnam tam ñu hmâo ôh. Yêsu Khua ruai kơ gơñu sa tơlơi pơhmutu tui anai: Hmâo sa čô pơdrŏng sah đang hmua mơboh hiam. Anŭn ñu mĭn amăng lăm ñu pô: Hơgĕt kâo amra ngă, yua kơ kâo ƀu hmâo anih pơƀut pơdai kơtor dơ̆ng tah? Hăng pô anŭn laĭ: Kâo amra ngă tui anai: Ruh hĭ tông sô, pơdŏng tông prŏng hloh, laih anŭn pơƀut abih pơdai kơtor gơnam tam amăng anŭn. Laih anŭn kâo amra laĭ kơ bơngăt jua kâo: Ơ bơngăt jua kâo, ih hmâo lu gơnam tam pioh yua sui thun yŭn blan. Pơdơi bĕ, mơñum ƀơ̆ng bĕ, ngui ngor bĕ. Samơ̆ Khua Yang Adai laĭ kơ pô anŭn: Mlŭk, mlam kơnh mơtam, arăng amra tơña mă glaĭ bơngăt jua ŏng. Djŏp mơta ŏng pơprăp laih anŭn amra jing anŏ hlơi? Tui anŭn yơh, pô kiăng pơƀut kông ngăn kơ ñu pô, samơ̆ ƀu thâo pơjing pơdrŏng ôh ƀơi anăp Khua Yang Adai. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal 18 thun anai. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta jing Yêsu Khua pơtô brơi kơ ƀing ta jing pơdrŏng ƀơi anăp Khua Yang Adai. Sĭt yơh mơnuih ta leng kơ hưp ham. Samơ̆ ñu pơrơngiă pran, mơnuih ta pơrơngiă pran. Yua hơgĕt? Yua kơ prăk kăk, yua kơ gơnam tam hă? Ƀu hmâo ôh. Ta ƀu djơ̆ kah hăng pô pơdrŏng anai ñu hmâo djŏp mơta. Laih anŭn kah hăng ñu, ñu laĭ kơ ñu pô: Pơdơi bĕ ta, mơñum ƀơ̆ng bĕ ta, ngui ngor bĕ ta. Kơnh amra jing rơngiă hĭ abih, jing đuč đač yơh. Yêsu Khua pơtô brơi kơ ƀing ta hiư̆m ngă kiăng kơ hmâo kông ngăn dŏ hăng ta. Kông ngăn anai jing tơlơi Ama Adai ƀuăn, ƀuăn dêh čar pơtao Adai brơi kơ ƀing ta. Laih dơ̆ng ñu pơtô brơi kơ ƀing ta jing pơdrŏng ƀơi anăp Khua Yang Adai. Jing anŭn, pơdrŏng amăng tơlơi hiam. Pơdrŏng amăng tơlơi mơyang. Yua anŭn yơh ta anŭn, mơtô anŭn, lơ̆m ta mơñum ƀơ̆ng ngui ngor, ta lĕ huăi rơngiă mông ôh, hmâo ôh. Lơ̆m ta thâo laih rơngiă mông biă, hăng mơ̆ng tơlơi ta mơñum ƀơ̆ng ta rŭp rŭp anai, jing tơlơi răm kơ ta pô. Kăn kơ môtô, ta nao sang jơnum. Ta lĕ ƀơi rơngiă mông đơi yơh. Samơ̆ ƀu djơ̆ ôh. Ta nao pơ sang jơnum lơ̆m anŭn yơh hmâo yua hloh kơ ƀing ta. Kơyua dah ta dưi hmư̆ hiăp Adai, ta dưi hmâo Ama Adai pơpŭ brơi, pơpha brơi dŭm bơng hiam Ñu. Biă mă Ñu brơi kơ ƀing ta Yêsu Khua, Jua Adai. Anŭn yơh tơlơi Ama kah hăng Yêsu Khua pơtô brơi kơ ƀing ta thâo rơkâo Ama Adai nanao. Hăng anŭn yơh jing tơlơi yôm hloh kơ ƀing ta, jing tơlơi nô hiam hloh kơ ƀing ta. Jua Adai jing pran kơtang brơi kơ ƀing ta, hăng pơpho brơi kơ ƀing ta dưi ngă tui djŏp mơta tơlơi hiam, hmâo yua kơ ta dŏ hăng ta hlŏng lar. Ƀu djơ̆ kah hăng gơnam tam ta ôh, yua anŭn yơh amăng djŏp mơta ta mă bruă bĕ, gir bĕ, amăng tơlơi đaŏ, amăng tơlơi mŭt sa hrŏm hăng Ama Adai, amăng tơlơi hrŏm hăng djŏp mơta gơnam tam, ta dưi hmâo, ta dưi yua, ta rơkâo kiăng kơ Jua Adai dŏ hăng ta dơ̆ng. Anŭn yơh jing pơdrŏng ƀơi anăp Ama Adai. Anăp biă kơyua dah djŏp mơta tơlơi anŭn amra dŏ hăng ta nanao, hăng pơđĭ pơjing brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh bơni kơ abih bang ƀing ta hmâo hmư̆ laih kâo.